TV-kkut tusarnaartut, TV-kkullu toqqaannartumik isiginnaartut, maani Nuutoqqami aallakaatitsinissatsinnut tamassi malinnaalluarisi, inuiattullu ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Maanngaanniit Nuutoqqaminngaanniit Jørgen Motzfeldt Benjaminsenilu aallakaatitseqatigiittussanngorpugut akunnerup ataatsimiissaanik. Immaqa siullermik TV-kkut aallakaatitassagutta oqaluttuarilaarsinnaasuugutsigit. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat pilluaqqusiumaarpoq, taavalu aamma meeqqat inequnavisut aamma inuiattut erinarsuutitsinnik erinarsortussarnaarumaarpagut, taavalu aamma kalaallit Danmarkimi najugallit aamma pilluaqqusitsilaarumaartigik. Maanilu pisut soorunami aamma malinnaaffigeriusaassavagut, soorlu qamunitsilittartoqarumaarpoq pisarnertut aammalu erinarsoqatigiit aamma tusarnaartarumaarpagut aammalu puisimik angoqqaanniunnerit aamma ingerlasussat allarpassuillu pisussat malinnaaffigissavagut. Ja, tassa taamaappoq. Mutsip oqalugiaatissaa Katuami aallakaatitsinitta nalaani takutikkumaarparput, taanna erseqqissaatigilassavara allannguuteqalaarsimagami. Tassa takusinnaasatsitut maani inuppaaluit takkutereerput. Sila siallilaalaarpoq anorlerlunilu. Kisianni tassa ajunngivippoq. Taamaappoq, qiiakulunnalaarpoq, ippeqinissarput ilimanarpallaanngilaq. Naamik, tassa illuinna. Appakapi qanilliartuinnarput. Aap. Aamma aajuku umiatsiaat takusinnaavagut piareeqqalereerput. Tassa angoqqaanniuttussat piareersalereersimapput aamma aajuku takusinnaavagut. Tassa arfineq-pingasut tungaanut nalunaartoqarsinnaagami peqataarusuttunut tassa. Taakku piareersarput. Inuppaalussuupput suli aamma maannakkut takkussuuttut ingerlaarput, inuppaarujussuanngorput maannakkut. Ja. Qujanartumik siallerpallaanngilaq. Silasiu siallernerusussaagaluarami. Tassa taamaappoq. Tassa maannakkut pisussanik tunitsinni suaarutiginninnallaarpalupput. Pisussarpaalussuugamik aamma kingusinnerusukkut Katuami malinnaasussaajumaarpugut. Ja. Kulturikkut nersornaasiinermi aamma malinnaajumaarpugut. Kisianni massakkut maani Nuutoqqami inuppaaluit suli takkussuupput. Silaginnerpaanngikkaluartoq. Joorut, illit suminngaanneerpit? Uanga Qassimiuninngaanneerpunga. Qassimiut, Qaqortup avannannguani. Aap. Inuiattut ullorsioraangassi Qassimiuni, imaluunniit ullorsiortoqaraangat, susoqakkajuttarpa? Tassa inuiattut ullorsiorneq Qassimiuni misiginikuunngilara. Tassa, okay, qimakatakatararlu inuiattut ullorsiortaleratta. Aap. Yes. Aallakaatitsinerup ingerlanerani ilanngutassianik takusaqallattaasussaagatta massakkut kalaaleqatigut Danmarkimiittut inuiattut ullorsiornitsinni aamma pilluaqqusinikuupput, taakku takusaqarfigilaariartigit. Inuiattut ullorsiornissinni tamassi pilluangaaritsi, najukkusunnartaqaraluaqaaq ulloq nuannersorsuaq. Ilaquttannguakka, qatanngutinnguakka tamaasa inuiattut ullorsiornissinni pilluaritsi. Asavassi. Hej. Katrine Kirkedal Jensen, Skagen. Ilaquttakka Sisimiuni, Narsami, Nuummi tamassi ullorsiorluarisi. Neriuppunga tamassi ajunngitsusi. Maani Danmarkiminngaanniit nunatsinni inuiattut ullorsiornitsinni tamassi ilisarisimasagut ilaquttagut pilluaqquagut. Maani aamma ullorsiortarpugut. Ullorsiorluarisilu. Nuummioqatikka tamaviisa nalunngisarpassuakkalu inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Aalborgiminngaanniit nunatsinni inuulluaqquserusuppunga. Ilaquttakkamik tamaasa ajunngilaq. Kammalaatikka ullorsiorluassamaarisi, ajunngitsukkuluuisi, aannguinaku asavassi. Kalaaleqatikka Aalborgiminngaanniit inuiattut ullorsiornermi sinerissamiit tamaasa pilluaqquakka ullorsiorluarnissaannillu kissaallugit. Ussutaanik nuannertaqimmat nasseraangat seminarimi soorlu nuannersoq. Nuannisarluarisi tamassi. Nuliaralu marluk Herning qeqqani nunikuugatta ullut kingulleq. Sungiukkiartorusarparput kisianni ilaquttat kammalaatit kalaaleqatigut tamaviisa inuiattut ullorsiornissaat pilluaqquakka. Aalborgimi kalaallit illuininngaanniit inuiattut ullorsiornitsinni ullumikkut tamassi pilluaritsi. Kalaaleqatinnguakka tamaasa inuiattut ullorsiornissinni pilluangaaritsi. Inuulluaqqusiinnarpugut Kalaallit Nunaanni ilisarisimaarpassuatsinnut ima ullorsiorluarnissaannik kissaallugit. Uagut massakkut ukiut arlaqalerput Danmarkimi nuukkatta. Eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaanniittarput. Ilaquttakka ikinngutsikkalu tamassi pilluaritsi. Ajunnginnerpaamik kissaappassi tamassi ullorsiorluarisi. Ilaquttannguakka, meerannguakka, erngutanguakka. Tamassi ajunngikkisi nunaqqatinnguagullu kalaaleqatinnguagut. Tamaavissi ajunnginnissassinnik kissaappassi pilluaritsilu. Ullorsiorluarisi. Hey! Tassa Danmarkiminngaanniit pilluaqqusisoqarpoq aamma. Nuannisarpasivipput. Ja. Taakku aasarsiorpaseqaat. Tassa taamaappoq. Ja. Massakkut tassa Nuutoqqami pisuni malinnaalaariarutta tunutsinni erinarsoqatigiit Nipikkut massakkut erinarsorput. Inuppassuillu takkutereernikuullutik. Siallilaaraluartoq. Jooruk illiullaa iterluarpit? Ilaana. Tassa iterluartuulissuunga. Ja. Tassa maani scenemut pisut maannakkut malinnaaffigissavagut. Yes. Tassa aatsaannguaq erinarsoqatigiinnivikkut tusarfigereeriaratsigit. Joorut, inuiattut ullorsioraangatta. Inuiaqatigiiusugut arlaatigut ataatsimoorfeqartarnerput illit qanoq maluginiartarpiuk? Tassa eqqaamalluarpara inuiattut ullorsioqaratta aammalu erfalasorput amorineqaqqaarmalli tassa taamaniminngaanniilli pingaartinneqarluni sineriassuatsinni tamanni ataatsimoorfigilluartartoq aammalu suli tassa taamaappasippoq inupparujussuit maannakkut maani Nuutoqqami sumut taama. Tassa taamaappoq. Taava tassa ilanngutassiamik tullianik isiginnaalaartussanngorpugut tassa takusarfigeqqilaartussaassavarput, imatut takusarfigilaassavarput politikeritoqaq Inatsisartuni aammalu Naalakkersuisuni ilaasortaalersimasoq Sivert Carl Heilmann. Tassami. Aap, tulleriinnerit allanngulaarput. Aap, borgmesterit maannakkut oqaloriaataat tulliuttussanngorpugut, taanna una aatsaat taasera kingusinnerusukkut takusarfigiumaarparput. Tassa kommuneqarfiit tallimaasuni borgmesterit tamakkerlugit neqeroorfiginikuuagut inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqqusinissaannik. Kommunini borgmesterit pilluaqqusisut takusaqarfigilaariartigit. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsi sinnerlugu tamassi ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nuna sanarfisassaavoq innuttaasut kiffaanngissusiarnagit, innuttaasulli akisussaaffimmik tuniorarlugit imminnut akisussaaffigisunngortillugit. Avannaata Kommuniani innuttaasut ilisarnaatigaat piumassuseqarneq, nammineerujussuseqarneq, angusaqarusussuseqarneq, pilersitserusussuseqarnerlu. Innuttaasut imminnut tatigalutik, imminnut akisussaaffigalutik, pisortanut utaqqiinnartuunatik, sapiissuseqarlutik inuiaqatigiit assakaasuannut tapertaallutik imminnut pilersortut innuttaraagut. Inuiaqatigiit assakaasui ingerlakkusuppagut innuttaasutta piginnaasaat atorluarlugit upperilluinnarparalu taamatut iliorutta inuiaat nukittuut pilersissinnaallutigit. Inuit piginnaanilissuit innuttaraagut tamannalu tulluusimaarutigiuaannarpara. Takutikkusuttuaannarparput paasitikkusullugulu kommunerput kommuniusoq inunnik qitiutitsisuusoq aamma eqqunngitsumik piginnittoqaraangat iliuuseqartartuusoq. Sulisugut ullut tamaasa sulipput innuttaasut pitsaanerpaamik sullikkusullugit. Sulisugut nersortaqaakka aamma paarilluarneqarnissaat pingaartittuaannarpara. Suliammi ilaat oqimaatsigisarput sulisunut annertuumik peqqissutsikkut sunniuteqarsinnaasarlutik. Taamaattoqartillugulu uagut qinikkatut sulisut sakkussaannik ikiorneqarnissaannullu sakkulersornissaannut eqqumaarinnerulluta pikkorinnerusariaqarpugut. Inuiattut kinaassuserput suli ersarinnerusumik atussagipput inuusuttut qujanartumik ersarissumik oqaatigisalernikuuaat. Tamannalu inuiattut ataatsimoorfittut nukittorsaatigalugu atorluartariaqarparput. Kulturikkut timersornikkullu susoqartillugu inuiaassuserput ataatsimoorfittut ersersittarparput, ataavartumilli tamanna ingerlattariaqarparput. Ataatsimoorneq ataqqillugu, ikioqatigiinneq pingaartillugu, isummallu assigiinngissinnaanerat ataqqillugu tamatta suleqatigiissuugut. Tamassi ullorsiorluarisi, qujanaq. Asasakka sinerissami innuttaasut tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi, maani Kommune Qeqertalimmi ullorsiorluaqaagut. Ullumikkullu pisussanik pissanganarnerpaaq maanna kanani piareersarneqaruttulerpoq. Kommune Qeqertalimmi Timersorneq eqqarsaatigalugu unnuaq qupillugu arpannermi aaqqissuussaqartartut Aasiaat Midnight Sun Marathon ukioq manna ukiut 30-nngortorsiorlutik aamma nalliuttorsiortut unnuaanerani seqinersuukkaaviinnarnerani arpatsitsiniartut piareersarput. Ukioq mannalu aamma inummik immikkuullarilluinnaqqissaartumik tikeraartoqarpugut, tassalu ukiup affarsua avataarsuaneereerluni tikeqqammersoq Andreas Mogensen ilaquttani angalaqatinnut peqatigalugit Aasiannut tikeqqammerput. Taassumalu ilaquttanilu aamma unnuaq naallugu arpannermut malinnaaqatigissuaatigut pissangaqatigaluttalu. Maanngaanniit ingerlaqqikkumaarpugut, Qeqqata Kommunialu suleqatigiissutigisarput suliniuterput nuna allanngutsaaliugaq Nationalparken, aningaasaateqarfik ikiortigilluarparput Wild Nature Foundationemeersut avataarsuaneeqqammersorlu Andreas Mogensen suliniummik illersuisuusoq peqatigalugit aqaguagu 23. juni Qasigiannguanut ingerlaqqissagatta. Tassanilu aamma innuttaasunik naapitsiumaarluta. Tassanilu aamma Kommune Qeqertami suliniutitta ilaat Angutivik nangeqqillugu periarfissanik nutaaq ammaanersiussavarput. Qarasaasiaq aqqutigalugu tarnikkut ikiorneqarsinnaaneq Qasigiannguaninngaanniit misilillugu ingerlatissavarput. Suliniut taanna siorna aallartitatta nanginnerivaa. Angutit nukittuut ajornartorsiutinik unamminartunik naammattuugaqaraangamik qanoq tarnikkut erloqissutigilikkaminik ikiorsinneqarsinnaaneranik tunngavoq. Qaammaaviullu suliniuterpassuisa ilaaniilluni. Suliniutitta ilagaat ilaqutariit meeqqat inuusuttuaqqallu pingaartillugit ajornartorsiutilivinnginnerani ikiorsigasuartalernissap aqqutissiuunnissaa. Siunertaraarput meeqqat angerlarsimaffimminni qimagutsitaatinnagit siusissukkut ikiorserasuarsinnaanissaat sulissutiginiarlugu. Suliniutit pingaartilluinnagarput taaguusernikuuarput Inooqat. Tassani inuunitsinni pissusilersuutit pitsaanngitsut ilaqutariinnillu aseruutaasartut ammasumik oqallisigineqarnerisigut inooriaatsitsinni pitsanngorsaanissapput anguniagaavoq. Oqaatsit pissusilersuutigullu inuunermi aseruutaasartunik imaqartartut oqallisigereerneratigut akuerisaajunnaarnissaat anguniagaalluni. Suliassaq pissanganartorujussuuvoq oqimaassinnaasorlu neriuppugullu innuttaasunik paasilluarneqarluni peqataaffigineqarluarumaartoq suleqataaffigineqarluarumaarlunilu. Ullorsiornerput nangeqqissavarput, unnussiorluarisi. Asasakka inuiaqatikka, ullumi inuiattut ullorsiornitsinni tamassi qamanngavik pilluaritsi. Inuiaat siulitta inooriaasiannik kingornussagut oqaatsigut piniakkanik nerisaqarnerput pinngortitarpullu kusanangaartoq tassaapput inuiattut ilisarnaatittat ilaat ullorsiornitsinni avatangiiserisartakkagut. Inuiattut kinaassutsitta ataatsimoornikkut nukittorsartuarnissaa inuiaqatigiittut pisariaqartipparput. Siulitta anersaavat ilagalugu kinguaatta namminiussuseqarnissaanni inissaqartitsissaagut. Taamaaliornikkummi inuiaat imminut tatigisut ineriartorfiusullu aqqutissiuutissagatsigu. Taamaattumik pinngitsoorusunngilanga angajoqqaanut allatulluunniit akisussaaffeqarlutik peqorsaaqataasunut meerartatta inuusuttortattalu peqqinnartumik peroriartorluarfiusumik ineriartorfiulluartumillu siunissaanut aqqutissiuussisunut qujanissannut. Tamanna timikkut peqqinnartumik inuuneqartitsinissamik nammineq kajumissutsimik suliaqarnikkut aqqutissiuussineruppat toqqissisimanartumillu avatangiiseqartitsilluni perorsaaneruppat tamatsinnut nalitoorujussuuvoq isumaqangaartoq. Siulitta oqaluttuatoqaataat eriagissavagut. Oqaluttuarisaanermilu inuiattut ajorsarfigisimasagut sanngeequtiginagit nukittoqutitut isigissavagut. Misigisammi suulluunniit ilinniutaasarput nukittoqutaasarlutillu eqqaamasassaasarlutillu. Soorlumi aamma ukiap Qiianarsoruttorfiani ullut kiassiorfiusut qilanaartuutaallutik nukissanik tunisisartut. Taamaattumik ullumi ullortunermi seqernup qullarnerpaaffigisaani nalliuttorsiorluta katerinnitsinni nuannaarnermik susassaqaqatigiinnermillu immitsinnut immersoqatigiikkisatoq. Utoqqartugut ullumi ullorsiornitsinni eqqaamassavagut. Taakkuuppummi siulitta piorsarsimassutsikkut ileqquinik, oqalualaavinik oqaasiinillu ingerlatitseqqittut. Qujassutissaqarfigingaakkagullu. Inuiattummi kinaassutsitsinni tulluusimaarutissaqarluarpugut. Tulluusimaarutissallutillu pisoorsuuvugut. Asasakka inuiaqatikka sumiluunniit ittusi. Ullumi inuiattut ullorsiornitsinni qamanngavik pilluangaaratsi. Ilassinnik ukiup ingerlanerani annaasaqarsimasusi tamassi misigeqatigaassi. Ernumateqartusilu qanortoq nukissamik aasaq aallerfigigissiuk tamassilu aasarsiorluarisi. Ullumikkut ulloq ullortuneruvoq, siulitta ullorsiuteqanngikkallarmalli ulloq pingaartittagaat. Ullup matuma kinaassuserput ersarissartarpaa, aammalumi kulturerput ersarissartarpaa. Ataqatigiinneq, ataatsimoorneq, nuannisaqatigiinneq ullumikkut pingaartittaqaarput. Amerlanerpaat ulloq una atorusuttarpaat ilaquttatit peqatigalugit, qanigisat, ikinngutit, kiisalu aamma nunaqqatit assigiinngitsuni susassaqarfinni peqatigerusussallugit toqqartarpaat. Naak ulluinnarni kalaaliussuserput tulluusimaarutigisaqigipput, allaaneq ajorpoq, ulloq manna suli sakkortunermik tulluusimaarneq pigisaripput. Silaqqitsillugu silami peqatigiinnerit ataatsimoorluta inuit allat peqatigalugit kalaaliminertorneq, aaqqissuussani assigiinngitsuni najuunneq ipilersorpalaaq, imaluunniit asimiikkusukkaanni kuuppalaannguaq, tassa taakkuusarput aamma ullormi pingaartitagut. Ulloq taanna aamma allaaneq ajorpoq, aasap aallartinnera naqissuserneqartartoq. Ukioq issinnikoqisoq qimallugu kialaamik taarserneqaraangat aamma neriuummik tunisisarmat ulloq uagutsinnut pingaaruteqartaqaaq. Taamaammat aamma ilissi tamassi inuiattut ullorsiornitsinni uummammik pisumik pilluaqqorusuppassi. Pilluangaaritsi, neriuppungalu ulloq atorluarsimassagissi. Massakkut tassa takusinnaasatsitut nikorfaqateqarpugut, apersuilaartussanngorpugut. Illit immaqa ilisarnalaarpoq ippassaq aamma illermik pulaartorinikuugatsigit. Dorthe Hegelund Kielsen kiisalu Uja Jens Kielsen. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Qujanaq. Qujanaq ilissilu. Ilissilu. Taava nunarput tamaat aamma pilluaqquara. Inuiattut ullorsioraangatta immaqa illit siullermik ulloq qanoq pingaartittarpiuk, qanoq atortarpiuk? Tassa pinngisannguatsinni ullaarnganiit akuuniartarpugut maani naalagiaqataallutalu Katuamilu. Tassa malinnaasarpugut ulloq naavillugu. Taava immaqa kammalaatigut siornatigut samani qernertunnguaq kangerlunnguanik tassani igaartaratta. Massakkut kisianni igaarfiunnginnami. Ippassaq puisinneqasigaluarpunga kisianni igaariartornavianngilagut. Ja. Illit inuiattut ullorsiornerput qanoq atortarpiuk? Tassa pingaartittarparput. Andelsboligforeningitsinni tassa palaartorput. Amujuaannarparput soorunami ullut tassani kisianni soorlu sapaatit tamaavisa aamma taamaliortarluta, taava kalaallisoortarluta uanga minnerpaamik. Taava peqataasarluta ulloq naallugu aamma unnugu qiteqataassuugut. Tikeqqammerpusi, angalarujussuarnikuullusi, qanorippa tikeqqilluni? Nuanneqaaq. Nuannertorujorujussuuvoq, pikkunartupilussuuvoq. Uppernarpianngilarluunniit. Nuanneqaaq, aamma alianaaqqutaa tassa silap allanngorartarnera. Taava pavani tassa silagittuaannarami taama qatunarsisarpoq. Maanna maani allanngoriartarpoq. Inunnik aamma naapitseraalereersimassagassi. Naapitasi arlaatigut qanoq maluginiagaqarfigigaasigut? Malunnarpoq, ippassaani immaqa qanorumiissaat. Kikkut tamarmik tikilluaqqusinerat nuannersorujussuaq tuppallernartupilussuuvoq. Assut tikilluaqqusaaqaagut. Nuanneq. Suu, nuanneqaaq, inussiarneqaat, aamma soorlu misigisaraat, peqataasimallutik, angalanitsinni tassa oqaluttuarisaratsigu, tassa soorlu peqataasimallutik oqaluttarput. Malinnaatinneqarsimariarami. Tassa inuiattut ullorsiorpugut, ulloq sinnera qanoq nereqateqassamaarpisi arlaatigulluunniit? Tassa maanngaanniit ukua piniartut imaat aallalerpata taakkunnassuugut ernerput ilaagami. Taava naalagiassuugut. Tassa ulloq sinnera sumi tamaani akuussuugut. Suu, aamma katualiumaarpugut susoqassanersoq pigaanni suli paasinngilarput. Kisianni susoqassooq pingaartumik soorunami. Susanngittoqarnavianngilaq. Suu. Inuiattut ullorsiorluarnissassinni, ullorsiornitsinni ulloq sinnera atorluarisiuk, qujanarlu apersulaarsinnaagatsigit. Qujan ilissilu. Ilissilu, qamanga pissumik. Qujanaq. Okay, det er så. Ja. Ukuuna aqqaannaritsiajunngilaq. Nå, Joorut. Massakkut susoqarpa tunutsinni, eqqatsinni? Ja, tassa oqalugiallataallutik maannakkut Varna piareersarpoq taakku. Aammalu avatinnguatsinniipput angallatereerpassuit, tassa ilaatigut aamma erfalasuerlutik alutornavissumik puiseqqaanniuttussaagamik. Taamaalillutik maanna piareeqqavoq. Yes. Uani. Tassa manna inoqaalummat apersugassaaleqinngilagut. Massakkut aamma apersueqqittussanngorpugut. Rebekka Olsvig, inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaarit. Qujanaq illillu, nuanneq, suu. Aamma sila aaqqissimariarami, siallerpallaarunnaarluni iluaq, inuppassuuvoq maani, nuanneq, suu. Ullaarli arlaatigut pikerujoorpit? Ilaana, tassa soorunami siullerpaamik, tassa qimmeqarama marlunnik. Aniaruttussaagakkit pinngitsoornanga ullaarnganinngaanniit uani ullorsioqataasuni ilaasussaagama ima taakkua pisortuartillugit nerisillugit, aaqqitassat aaqqillugit, ualimmut pisussat aamma eqqarsaatigalugit tassa maannarpunga. Suu, ullaarala immaqa sisamanut. Tassa Katuamut aamma peqataassamaarpit? Ilaana, tassa aamma naalagiartarpunga, tassa aamma naalagiarneq taanna ilaasarami. Naalagiarnarlunga aamma Katuamut. Tassa assigiinngitsunik pisunik ilaasuarpunga ukiorpassuit. Suu. Rebekka, qujanarujussuaq peqataalaarsinnaagavit inuiattullu ullorsiorluarina. Qujanaq ilissinnullu. Massakkut qilaatersortumut nuulaassaagut. tusaasaqanngilagut. Ajunngilaq. Varnamut qujavugut, tassa piffissaq sivisuinnarpoq. Puiseqqaanniuttussat aallartinnissaannut. Nu er der ikke særlig lang tid tilbage til, vi skyder sælfangstkonkurrencen i gang. Oqaatigilaartariaqarpoq qamutilissuit nutaajummata pisarnerminniillu aamma sakkortunerusut ittussaallutik nipitunerullutillu tupannalaarsinnaassaaq. Jeg skal lige nævne, kanonerne er forholdsvis rimelig nye og er lidt kraftigere, og derfor også lidt mere, ja, det lyder lidt mere, end de plejer. Sivisunngitsoq qaangiuppat aallartissapput, oqaatigilaassavaralu aamma puiseqqaanniuttut aallareeriarpata maani aamma erinarsortoqartussaavoq, meeqqat aliikkusersuisussaapput. Eqqaamallugulu aamma Hans Egedep oqaluffiani naalagiarneq ullaaq manna pisussaammat qulingiluanik aallartissaaq, puiseqqaanniuttut aallareeriarpata qummukartussat pisoqatigiittut periarfissaqassapput tassa angumersinissaminnut. Ja, tassa ukioq manna 2024-mi inuiattut ullorsiorneq maani Nuutoqqami malinnaaffigaarput, toqqaannartumik aallakaatitsilluta. Tassalu maannakkut tassuuguarannguaq qamutillit nutaanngooq sakkortunerulaartumik immaqa siuppillattaalerniarnerpugut. Qamutilittaariarpata Issittumi Sakkutooqarfimmiut Naalakkersuisullu taakkua taava aallakaasussaassapput umiatsiaarpassuit aajukkua avatinnguatsinni piukkoortupilussuupput. Kisilaarnikuuakka 15-ni sinneqarput. Ja. Tassa puiseqqaartoq pinnattaasaqarpoq gummibåd aquuteqalaartalik. Soorunamigooq aamma nutaajunersoq aamma misissoqqaarneqarumaarpoq. Takkuteriarpassuk aamma tulliuttoq aamma qanoq oqartarpat, puussiaarnarniarpasipput aamma assigiinngitsunik imalinnik. Ja, tassa inuppaalussuit maannakkut isigisinnaasatsinni avammut umiatsiaaqqat akornannut tungaannut isigeqqapput. Tassalu pissangatigiinnerparput qamutilittartut tassuuguarannguaq aallarteriarpata. Silasiulaarnikuuvunga. Ila inuiattut ullorsioraangatta silami pisorpassuusarami. Ullorsiulaarnikuuvunga Qaanaaminngaanniit Sisimiut tungaanut seqinnerpoq. Taava Sisimiuniit kujammut tunu ilanngullugu taamatut pujorujoorpoq ila. Sumiiffiillu ilai siallerlutik. Ja. Tassa minutsiujunnaarpoq qamutilittartoqarnissaanut. Sammisassani assigiinngitsuni aamma marsikkujunnikuuvunga kommunikkaarlugit. Avannaata Kommuniani takuara tassagooq massakkunngooq qamutilittartussat utaqqiinnaratsigit isiginnaalaaqaaginnassaagut aallarnissaallu utaqqiinnarlugit. Tassa aatsaqqinnaannguaq puisinniarlutik aallakaapput. Tuperujussuarpunga nipitungaarmat qamutilittartoq. Tassa taamaappoq. Kakkaak aallakaasut tassa qammaviusartakkatik qularnanngilaq. Ilaatigut immaqa siulliuniullutillu pipput. Ilaa ilummukaasut ilaa silammut. Qasserpiaanerput soorlu 30 sinnerlugit nuisasut. Takukkisipallaniarsarilaarakkit tassa amerlangaatsiarput. Umiatsiarpassuupput. Siullermik taava qanoq sivisutigisumik qaangiuppat takkutissava. Aliikkusersuisoqartussaavoq maani. Illit ullup sinnera qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa malinnaarusaassaanga tassa Katuamiit naammasseriarutta tassa ullup sinnera eqqissivillunga ilimagavara atussallugu. Tassa aamma unapilaarnikuunermut feriataalernissaq taanna qilanaarnarpoq. Ja. Ja, tassa katinngatilisaartut maannakkut tassa katinngatillit maannakkut imugaat tassa taanna naammassimmat. Angerlarsinnaasussanngorpasipput. Tassa maanngaanniit naalagiakaasussanngorput. Malillugit naalagiarusuttut tassa Hans Egede. Ja, tassa Nuuk illikujukkaluartoq inupparujussuit maani malinnaaqqapput. Qujanartumik siallerunnaarami ullaaq siallialaaraluariarluni. Maannakkut tassa inuit ilaat qummut aallakaalerput. Tassalu pisussat tulliuttut tassa ajumaarsimassapput naalagaqatigiinnissat. Den tur herfra til kirken, der er lidt længere væk til Hans Egede Kirke, så om ikke så længe, så går fakkeltog. Ja, tassa. Så går dem alle med flagene op mod kirken. Hvis I vil følge med, så går I bare med dem. Om ikke så længe. Joorut, tassa Nuutoqqaminngaanniit aallakaatitsinerput naammassiartulerpaamik uagut. Aamma inuit oqaluffimmut qummukaalermata. Nuummi Nuutoqqaminngaanniit inuiattut ullorsiornitsinni toqqaannartumik raatiukkut TV-kkullu aallakaatitsinerput naammassivarput. Ilanngutassiani peqataasut maanilu apersukkatsinnut qujangaarpugut. Katuaminngaanniit kulturikkut nersornaasiilersoqalerpat aqqaninngulernerani tanneq qulit toqqaannartumik aallakaatitseqqikkumaarpugut. Joorullu. Taamaappoq. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaqqagitsi, qujanarlu malinnaagassi.